gagayam, welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Welcome kayo manan ngagbuyak ka nagdengag kadagiti drama ama ng biyanang ken biag ti tao at drama. Ket salamat iti kanayo nakadayo. Kapadasan man nga rod ni Cubs at Barney sa napudno nagan tintay drama kastiti ko nana. Dear manang biyanang, may saa kabalo kat adamaysa nga anak mi iti dayda asawak kat iso tinagbali na kadkadwak idipim mo sayan. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Onya, nakadalos ka na nakaw. Uwan tatang, nalabak pa yan dagiti kurtina. Asayaan nga raw danak, tapno nadalos to'y balay. Asino nga min ayat ti ibagbagayo asa nga iliw. Secret nga ron pala nga nakaw. Ha? Nagadunga mo yo. Ay, Wayne, adto ti kwarta. Inka gumatang iti merienda kan na imasa si daon. Tapno adda ipasango tayo iti sanga elita. O sige tatang. Kay masam tang lutaw sa laing. Tayo naksabtunan ninton madamdama tayo ibagbagak abisita. Adda kami na nakaw. Kadwak na espesyal asa nga elita. Ha? Naimbag nga oras mo, Saling. Kastamat. Saling anak ko, agmano ka ni Glory. Ni, aping agmano akan ko na. Ubing ngam siyak, agmano ak. Tayo so agbalin to amay kadwa nga inam. Anya! Nobiyak ni Glory anak ko. Sapay lang kumata, magustom ni Glory para kanyak. Sige. Ingkay manganan, tadapay papanak. Nay, papanam nga eh. Di tabalay daan timiling. Adamapan ko alaan. Barney Labs, di naksamot kayat di anak mo aparakan ka. Anya ko maita. Iso ayat yung mga sawa. Sakmat. Labs, Di kagdanang labs. Taawan makalapod iti inayat ta. Ilaban ta ti ayan-ayat ta. Glory, my labs. Nay, apay ngagluluwa ka nga imay dito'y balay. Saling ka anakan. Auntie, ni tatang, nagisang puti ti babae, ije balay. Anya, babae. Wan, asawaan na ka no. Anya, nay, kunak man no saanan ang mga asawa. Kastamat niya mo ko. Ngam nagisang put mo ti babae. Ingkay manungtan. Ingkay bagbagaan, auntie. Ay, anyang arod no talaga akayat na pa iti mga asawa. Awan mabalinta ka anakan. Basta ingkay bagbagaan. Pangasiyo, auntie. Nasakitin akam di anak mo kabagis. Gapo iti panangisangpet mo iti nubyam dito'y balayaw. Nabigla lang na jay. Yung patsek, maawatan naktumot lang. Nagubing magayam tinubyam kabagis. Uy, kabagis. Kahit 18 na laang. Kalkalpas ti dibunay, di na panabulan. Anya, ay na, kasagsagpat na lagayam iti kinabalasang. Una, man-mano te kastoy kabagis. Senior citizen, makaasawa iti sweet 18. Ay, ala, sapay la ko mga rod, tadi na kanto panawan. Tani, nagubing unay mo ti pinilim nga asawaan. Di ka madanagan kabagis. Tamarik nakmod nga ayayatan nak ni Glory. Di nakto panawan day jay. Mga nain saling, nakaluton ni nanang mo Glory. Nanang nga. Di kay lagbay na mangibagay ti kasta. Nekit, agpay sumat na nanang munton ni Glory. Tay kasar ko ni Timabiit. Di kay lagbain. Laklakayan kayon ng mga sawa kayo iti nakaububing. Apay aya, di mo kayat ang mga sawaak. Apay, di mo kayat nga gragsakak. Kung kasanon no makiasawa kanto, ipanaw na kanto ti asawam ni Tibalay. O sinuntungay ti karkadwak no jak mga sawa. Saan kayo aparitan ang mga sawa manen? Basta saan kumamot nga ubing ng siyak ah. Awan mo't dakos na. No mabain ka ang mga awag itinanang, ayos lang mo. Uray awagam latan ay tinagan na. Hay, basta jak kayat deja para kada kayo. Sumapul kayo iti sa bali.
Tay bakbakit mo't angam siya, tipilyan nyo. Ni Glory ti ay ayatag. Isulaang ti asawaag. Awan innubingan kan linnakayan kan niya ayat. Bastagin inayat kami, period. Kasto'y tirumbang ka dagitoy. Dito'y tirumbang ayan da. Ah? Apay nga inwar mo matindag iti gamit ko, saling. Ay! Di nakman birbir nga san latan. Inaw na akngam si ka, Glory. Ha? Saan nagaputayin sangput na kanti amak dito'y balay kat kunamlan asino kamut na namang birbir nga sa kanyak. Apay nga rod nga inwar mo dagiti gamit ko, manang saling. Awan nga rod space di tao nag. Mabasaan mo agtudo, manang. Sapay awan linong na dito, irwar. No di mo kaya mabasa dagiti gamit mo, di yawid mo ije balay yo. Ha? Talaga, adi na kaya ti anak mo ngagbalin nga asawa ang Barney Loves. Bayam takasaritak daw. No kasapulan nga untak, aramida. Isukat ti mapatpatulukan. Siyak ti boss, iti dahi ti abalay. Loves? Ala, dito'y kalang silid na mapanak man iti ayan na. Saleng, sana nasaya at tikas na nga aramidam. Ala, yunag mo na kita inwar mo ang gamit ni Glory. Ita niya aga po. Sali-sali lang di tao nag. Nagadumo nga mintinala na gamit nan. Kunamulan kagawaan ti sa nga pula taon. Yag mo na kita kunak, di nakpagpungtutan. Dayta tin suro-suro dayta babae kada kayo. Manipod dimteng dayta babae di ti balay. Kanayon da kun nga ungtan. Di da pa'y kikanan iti kwartayo. Dayta babae di mayran-rano di ti pensyon nyo. Saan nakabasta agunget na awan rason? Napatpatagkit ti dayta babae ang siyak nga anak yo. Ang talawak langan. Anya, Ay na, saan akaanakan? Di ka agtalaw. Saan anasaya at day nga ibagbagam? Kun kunakla ang matkit di dayjanti. Tawan matla ang tamo kapapanan. Bareng kunak no sinaanan ni tatang dayja Glory no ibagak tikas jay. Ngam saan matlat ta? Baybay am nga minhun. Tagdenden natan. Agkasarda ka nun iti mabiit kuna ni tatang mo. Wen nga rod. Amok di pensyon ni tatang tikinayat dayja babae. Jackpot yun nga ayatan na. Saleng. Niso nga ipamuspusak man ti panagsina da. Jak ipalubos nga kasarda. Iso nga agbiro kak man iti bakit. Ah, bakit nga? Bakit amang pikot kan ni tatang? Anya? Ay, nagloko kan siya ling. Tila'y bagbagamad. Di naktupay inaram ni tatang mo, idi ka ubingam mi pailan. Itanto lakit din na bakita kaon. Iso nga ron apikutan nyo, nana. Gargaryen nyo no iso. Apay, di yu kayat ada kayon to ti mayranod iti pensyon na, no agasawa kayon ton. Tila'y bagbagam mga ubingmad. Ay napasinsya ka na. Ngamjak maramid day ta. Iso nga roda nagbakbakit ako na balasang. Tajak amot imang pick out. Kasta kati bagam kanya kon. Nagloko kan. Ay, sapay umadanin ti kasarda. Jak kayat nga kasarda nana. Ay na, di ka labaybayan jay amam. Mayat kit di atap na dan tukad-kadwana. Into nasawaan dakan. Jak makiasawa nana. Nga ta. Di mo may bagati kasta. Ta sana mapakpakadaan ti panangasawa. Ay, jak mo't paritan ang mga asawa ni tatang kuket, nana. Basta saan kumamot ajay 18 years old Anya mo day ngay. Ubing ngam siyak tagbali na may kadwa nga inak. Nagalas kita ay. umay da ka rukudan no madamdama Saleng. Isa di ka pumampanaw. Ni, apero ko dendak. Rukudan na ti size ti sikat mo. Kan amin ay. Daitan dan tayo sa rin yung nga abay inton kasarmay.
Anya? No kasta? Talaga nga ikasar yun day dya babae, tatang? Katwan atanay, agdandan na kami. Abay kayon to inton kasarmay. Manjak, makaabay. Apay aya, kasta ka anak ko. Aklunam ka din ni Glory amay kadwa nga inam. Nasingpit mo't asawak. Awan mo't madeng aramidin na ka. Nagubing nga ron unay para kada kayo. Kaslapo ko yun. Oray man. Awan bibiyang ko. Agin inayat kami nga ron. No ba tuluyan nyo ti kasar? Agtalawak. Anya, Sana ka mang rabrabak. Aramidit timbagak tatang. Iso ano diyo kayat nga agtalawak. Sinaan yun day dya babae. Sumimngutan sa leeng. Apay, di ka pa'y agawid ka anakan. Diyak kayat tagawid anti. Diyak kayat na makita ti panagrup-rupan dagi jay duway jay balay. Makapadurman nakit kitaan ti style da. Agasam, agsinsin naklut dakit din. Kat gagangay na agin inayat da ka nga road. Sanda mga bagay. Ay na, umadanin ti kasarta. Isu nga aklo namun ti amin. No talaga mula na patag ti amamkan ka, maawatam ko makaanakan. Mangibabay ni tatang. Agasam mo day tangay. Itikas dya kalakay na. Ubinta sawaon na. Tilagbain. Awan mo't tinakababain dita. Awan mo't daldala pusan da sa bali a tao. Katsyak ngay adaldala pusan da. Tasyak ti mapapiktaran nanti. Mala, baybay amon ti amam iti kayat na nga aramiden kunakmet. Suportaram latan iti kayat na nga aramiden. Tapakaragsakan na dayjay kaanakan. Nay, papa naman akaw. Nakabagkamay. Nagdakkel pa'y tabag mo. Inakagsapul iti kakampik. Ha? Apay aya kas tati ibagbaga manakaw. Di nakadi pala maawatan. Kat nalpasan ti kasarmi ka ni Glory. Inak pala iliw-liwag ti sakit tinakam ko. Tawan mo't dengdenggan nyo. Tilatan kay kayat yu tararamidan nyo. Ala, pasensya ka la kung mananak ko. Ay ayatek mo't ngamin ni Glory. Agin inayat kami. Di yu pa ikan iti importansya matiriknak. Sige, mapanakon. Papanam abandangay. Anya lugar. Aking balay. Basta, mamuan yung tumo lang. Sige, mapanakon. Awan manan ni saling dito'y balay, Labs. Wan nga raw. Malipod nalpas ti kasarta. Marmara po kawan na diyang anak ko. Makonkonsen siya akpay kit din no daduma, Labs. Agrebrebel din samot siya anak mo gapo kanya. Adan nakam ni Saling. Amunan tinasaya at kan saan. Kanayon ko matabagbagaan ngam awan mo't dengdenggan na. Labs. Agawid tulat taladya inton makaamiris, Labs. Patsik ang maawat na kantumot laeng amay kadwa nga inana. No kasta, saadan anagaw awid ni Saleng kabagays. Saan nga rudan ka bagis? Makapadanag mo't na dya ka anakam. Di pa'y umawag wano ag-text la kumamad. Ayan nakanungay. Diyak nga rin mo ka bagis. Iso madana ka nak. Wano, aday ti balay dagiti gagayim na. Diyak mo ka bagis. Mala, bay ang tasyak tuman ti mang kontakken ko na. Uwan man ka bagis, mga asim. Ay, talaga nasakit tinakam na iti panangasawang manun kabagis. Iso akas jay ti jarjay anak mo. Uwan nga rin. Mga manyat mabalin ko ngay. Nangruna kat nalpasan ti kasarmi ka ni ipag mo. Di nakmat ngamin maawatan jay ka anakam. Kanayon kumangarod abagbagaan iti. Nga aklunan nanti amin. Ngam talagan saan nasakit tinakam na kabagis. Ti anak ko ti umawag.
Hello, Saling. Naimbagman, timawag ka. Ayan mo. Apay di ka matla agawid ay. Agawid kami inton bigat, tatang. Ha? Agawid kayo? Ne? Sino ti kadwam nga agawid ngay anak ka? Kadwak tinobyok, tatang, ni Maxwell. Ha? Dukas ta? At dan nobyom? Sino nga dito ang Maxwell? Yam amok to kada kayo, tatang. Sige nga ron. Urayag ti panagawid yaw. Aday ta, nakaluto ako, Labs. Nasayaat mo't labs. Taon daw kanon da saling kan tinobyo na. Nagamamuan da nga tangay itinobyo na. Jak amo Mamuantan to no sumangpet da, labs. Tatang, ada kamin. Adadan, Labs. Sige. Aggaukan, labs. Tenaklo katan tiridam. Tatang, iso ti ibagbaga ka nobyok ni Maxwell. Agmano tatang? Tatang ko na ako na. Ditan tumat latlong pal na tatang. Iso ngayong kuyog kundi ti bala ni Maxwell. Tapag sasaritaan tayon ti kasarmi, tatang. Ewan tatang. Ikasal ko ni Salenta ay ayat ti anak mo. Agora ka. Manutawan mo manong. Kan lakay ka ka di abaro wano balaw. 75 ti taon ka, tatang. Nabayagan abalo ak. Anya? Sige. Mangantayo pa nga ron. Sa tayo ituloy tag sa sarita no madamdama. Apay nga'y saling. Laklakay mo't nga adayong umsak jay nubyam. Kanya kumangay. Laklakay kayong tupay nga ada yung ni Glory nga asawa yung. Ha? Di ka nalapdan idian ng asawa iti ubeng. Iso adidak mga rod pakibyangan itatatang. Ay ayatag tinobyo. Apay di ka madanagan anak ka. Sigurado masapa ka amabalaw. Lakayan ni Maxwell. Mabiit ti apit na jayan. Ay kaawatag ano mabalo akadagos. Agpada kami lakin ni Glory ano bilang lang. Masapa kami amabalo. Talaklakay kayo mga dayong isaw. Ha? Saan ka kanya napilitan laeng anak kinobyo ti lakay anak ka? Kayat mo ti agibales kanyak? Saan, tatang? Basta'y ayatag tinobyo. Ay, jak mo nga ron maawatan ti bagik. No apay alakay tinakainlabak. Iso nga ita, maawata ko ni Glory. No apay alakay tinakaasawaan na. Gusto niya ibagbagada nga age doesn't matter, tatang. Nalpasan ti kasaryo ko ni Maxwell, saling. Wen tatang, sapay la kumaa, maawat yun ni Maxwell amanugang. Ta inawat kumutan ta asawa yun. Wen awate ka untay sumot nga ron ti ay ayatem ako nam. Kahit anyat plano yu ita, nalpasan ti kasaryo. Yawid na kakadin ni Maxwell iti balayda. Ay, awan balay da, tatang. Agab-abang dalaang ije ili. Ha? Da, kunam. O sino, nagiti kakadua na. Dagi ja anak na Makipagnanaid kan kwa na dagi ja anak kan apo ko na. Kat ni Maxwell timang tultulong kadakwada. Awang mga min trabaho da. Anya. Apay, anya trabaho ni Maxwell? Mekaniko, tata. Tatang, kaduak na anak kan apo ka. Ha? Ay, sumar kayo, Maxwell. Nagadumot gayam ting gargarit yung kay May. Ay, wala, pinapanaw na kamay, hindi pag-abangan may tatang. Ha? Dito kami nagnaid. Nagsaritaan, may butkid din ako ni Saleng, ti may papaniti na ita.
Ni saling paikit di atin ang ibaga. Adito yan balayaw ti pagnaidan may. Anya, sige ta, yung nagmipa iti kagawaan may tata. Salay, apay ngay, adito'y mo't balayan ti pagnaidan da Maxwell nga agama. Inkuyog na pa'y nagiti apo ko na. Wen atawang mga rod pag naagdanda. Pinapanaw da idan iti pagababangan da. Ayan yan. Apay diyo kaya tikadda da dito'y balay? Ha? Pinagnaad yun to, pa'y tasawa yaw dito'y. Di pag naagdak mo tasawak dito'y. Wen angam nagaduda mo't nga roda nakaw. Di asawak nga rod ang timabali na pagkamangan da. Awam mo't sa bali amang tulong kadakwada. Anak ko. Di kay kumama agbalin nga unfair Anya kuman agkakabalay tayon. May sa tayo mo na pamilya. Oh, saling. Basta dito yan balay ti pagnaadanda. At damot karbo nga kiti dahito abalay Iso adida kami kumamot papanawan, tatang. Anya. Awan naramidak no di tinangawat iti pamilya ti manugang ko. Nga may dagbaybayag, da kami langin iti asawak ti limasin, pimanaw kami iti balay mi. Kat kalpasan ti dua atawan, pimusa iti manugang ko, kat pimanaw metlaang dagiti anak na iti balay mi. Kat iti pimanaw da, nagsubli kami manan iti asawak iti balay mi, kat kadwa mi manan ti anak ko. Naklon mata na namin pinsan ti anak ko ti asawak, kat agkaalaan, wano agkatsukaran da pa yan. Kat pasaray isudan tagkuy-kuyo garumwar, no kasjay nga adda papananda. Alakastan, tugayem mo, Barney. Alagagayam ditan tinagpatingkaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose, para ti script kaniti drama, tugayem yo, Jenna Almoite. Thank you akanayon, kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello, gagayam na imbag nga oras tayo. Sakbay ti amin, wano sakbay ti drama. Nabara man paya kablaaw para kada kayo itinaragsak abaro at awan tayo amin nga awan labas. Sapay la kumatagtultuloy ti kinasalon at ken kinaragsak, ken adua bendisyon ti dumtang iti tunggal maysa. Manipod man nga rod ka ni Kabsat Flora sa napudno anagan tintay drama kasto iti konana. Dear Manang Biyanang, may papan kadananang kantatang ko ti kayat ko pay drama. Bakit kan lakaydan kat adon ti rikrik na anday ti bagbagida. Adon ti saksakitan da. Ngam ti kasuron ko, imbes nga agas ti gatangan da, saan tajay kat pagpapintas, kan pagpagwapo da ti unan da. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Danuman, Flora. Mabit lang, nanang. Adoy, ala, uminom kayon. Inday pa check upon at tani nakaroon tauyak yun. Ay, check up. Gastos lang, dayta. Kasano nga ron nga agimbag kayo nga, no di kag pa check up. Flora, mangipaborakan to man iti oregano tayo suti lumag. May sa kayo mo. Agpada kayo nga umanuyag kininanang. Intay pa doktor, kuyogang kayo. Iyag mo ti pagpadoktor ka na siya akong timapan. Uray siyak. Itad mo ti pagpadoktor ko, tasyak ti mapan. Tanay, at dapay trabahom, Flora. Kabalan nyo ay nga uray da kayo latmapan? Wan, naitalagay Napigsaak mat nga uray ado tirik-rik na. Uray siyak, makawayasak. Mala, agkuyog kay nga rodan ama pa nagpa-check up. Tapno dya ako naglangan iti trabaho. Agsinata dito'y plaza, Cardo. Mapan kan iti papanam, tamapanak moten iti papanak. Huwag susima. Ayan tayo kwartak ngay. Aday ta, ginudwak tinted ni Flora apagpa-check up ta. Adon sabat kan ka. Saan? Sag 3,000 pesos ta.
Sa ismil jay inted na. Alang nga raw. Kahit anya nga oras sa malpas ka, ta agkuyog tamot lang nga agaway, tapno sana makadlaw jay anak ta. Agtek sakto, wano awagan kanto no dandani ak agawi dun. Sige nga raw. Kahit papanam nga rudan ba kahit Inakpay agpakukuken agpakulot. Sa aktumapan agpa-facial numalpas. Si kangay. inakmet agpaputis pa, ken agpamasahay. Nay, karto di kag bababae. Amangan no adda chicks mo ijay massage parlor. Tapay akanayon ka mapan ijay. Chicks nga ipagpagamad. Dapay lang mangayat kanyak ayak at lakayaan na kaon. Malaki tayo mapantan. Agsina ta dito yan. Awan trabaho mi ta, Flora. Adala kay, rumwara kon. Agkuyog ta nga rin. Ta mapanak mo tan itayang tinegosyo ta. Aywan. Di mat ko naman na nagpa-check up na ng kantata. Wan, nasapa darimwar. Binaon ko idama pa nagpa-check up, tanay umanuyok damatan. Di damat inala na kitay card day ti clinic. Anya, kaimbagak mga laan na dagijay. Ang mga no sa bali man na doktor, ti papananda. Sa bagay, ibagadan nalipatan da. Sana balit dama record da iji clinic ti Dr. Dan. Inton maminsan, kuyugam ida no kas di mapandag pa-check up. Tane, kasla saan damat nga agim imbag. Ay, nairanama nga ron nga da trabaho klakay. Kuyugak to idan follow up check up damanan. Nakabaybayag kamuten. Itayak pa'y nga gururay dito'y paradaan. Naggapuam aya. Napanak nagbiro kiti sapatos kaw. Kahit adda nagatang ma. Ada, wag-wag ngam original. Nalakapay. Usarag taw amapan makidaya inton bigat. Inton maminsanan agumatangak iti sandal ko. Ta inununak pa'y tirupak. Kan gimatangak iti pagpapintas ko. Ala, agawid tangarunan kanay, malumag. Oh, ayan ti aga sa ginatang yung ay. Adda ijay bag ko. Orasyak, adamot ijay bagkaw. Nagtumarak pa yun Kahit anyat ko na ti doktor kada kayo. Kahit agagas kami Tumaran mi kano dagiti agas may. Para uyok mo di inresita ng agas. Nan, kita akman ti aga. Ay, inakman pa'y agsiar. Anay, nagsakit mo tanti tiyan ka. Inak mo nagdigaw ta ni, dagaang anak. Oh, ina, nagpunot. Aguray ka. Nagpakulot sama ni nanang. Nagpapukis mo ni tatang. Ay, di magasda siguro iti parlo. Ay, tumanaul man ang dananang kantatang lakay. Kanayon damot nga agpa-doktor. Gamapay nga taadi damot laging bagan, bakit? Ay, huwag nga rod Kan awan nadlaw mo kadananang kantatang. Apay, Kakulkulot ni nanang, kan kapukpukis manan ni tatang. Papukis a papukis, linawas nga agpapukis. Mabilbilang lang aro jibok dan, papukisan na pailaan. akabaybay ama. Anda siguro sobra itintad ko akwarta kadakwada. Ay na, ibagam ka ni nanang, ta saan pa lang agpakpakulot ta umanuyag. Nabang si tiagas na ikabkabil na itibok na. Agpaimpagpay Nantay nakman kita nida. Ang mga nun nalipatan da tinagtumar iti agas da. Awanan naibusan tay agas ko. Uray siyak, naibusan, Flora. Anya, manulang aldawan nagtumar kayo na ibusan. Kati sumat latiin ta di doktor may. Wen, Flora. Ay, jak kayatin ti agagas. Nagpait, nagrigat at ilmunon. Kasla maisalat iti karabukob ko. Nagdadakkel nga agas. Uray siyak. Gusto na ikayo na natumarakaw. Nan, kita akman tabagyo. Nangikan iti agas yun nanang, tatang. Awanon, imbasura ko. Uray siyak, imbasurak mo tiyan.
Nanang, agreeing kayon, mangantayon, aldawan. Ni, naimas pa'y malaturog ni Nanang. Ni, anya dagiti, anda diti rabaw ti lamiseta da. One set mo ta beauty product. Adda sabon na, toner, pang night cream kan sunblock. Tay mo nalatak kan nangina branda itoy. No kasta? Agus usar ni Nanang iti kastoy? Ne, nangalanda nga iti gatang da. Kat saan madimawat kanya? Nay, aldaw mo kaya mo. Nasayata na ka rin kayo, Nanang. Da kayo ti agus usar kadag ito yung pagpapintas? Ha? Ay, uwan anak ko. Apay aya. Nagnina mo dag ito'y. Wan ngam epektibo mo. Kita tirupak. Kaririing ko pa'y laang ngam mayat lata tirupak. Natural beauty. Ah, Adoon na yun ti sakit ko. Iso ang masapul nga agpapintasak iti husto, Flora. anya? Agpaagas kayo, ah. Saan nga agpapintas? Ay na, uray agas ka nga agas. No talaga akadeng mo, awan mabali na nako. Anya? Diyak kaya't timatay alos siyang. Iso ang masapul nga agpapintasak. Tapno na pintasak to nga ilungon nyo inton matay ako. Naimbag nga orasyon, Nanang. Agmano ak. Kumusta kayon? Naimbag man tapi masyar ka ami anak ko. Ay na, kailiw ka na anak ko. Nay, agmay-may saka mo. Yan ti asawam, kandagiti anak mo nga ay. Jak inkuyog ida, tada klase da. Kanadamot trabaho di manugang nyo. Kumusta kayon? Ay na, nagsakit ti saka ka anak ko. Anya, apay? Simron sa mo ti arthritis ko anak ko. Awan ikaatang ko iti agas ko. Sige, taikan kayo iti igatang nyo iti agas yun, Nanang. Isungay mayak, taumay kayo ikan iti allowance yun. Ay na, agyaman na kanak ko. Ay, ami anak ko. Ay, agyaman naktapi masyar ka. Ay na, nasakit ti matak. Nakapsutsan jay antiparak. Masapol ang masukatan, anak ko. Sige, taikan kayo mo't iti kwartayo, tatang. Tapno at daigatang nyo iti eyeglass nyo. When man tanay, kababain mo't ka ni Flora akamsat mo. No iso akanayon ti pagdawatan may. Kan kasla umimimot mo't tanjay kamsat mo. Anya? Wen, agpaiso timbaga ni tatang mo anak ko. Saanen akas ide, akanayon na kami nga ikan iti kwarta. Iso anay nayo naman ti itad mo kada kami anak ko. Ay na, ay unayin ayada ito'y amarikrik na hay. Ni, ape atap-tap payaan nyo taulo yo. Nakarupangat kayo mat. Nasakit taulo yo? Saan nga maulawak? Anya? Kapapanan nyo nga rod nga, ape nakarubat kayo. Wen tain na ko mga rodag pa-check up. Sarat tay intadje kabsat mo ako arta. Ha? Ala nga rod, kuyugan kayo, tawan trabaho kita. Ay alaman nga rod. Ala, ingka mga yabon iti pagluganan ta, Flora. Anay ka, ay ulay mo't tan talimtag manan ti sakak. Nay, apa yan tatang? Limtang nga ron manan ti sakak, hulyaw. Agagas kayo Awan agas yun ya. Kadagsaw kayo mo't. Agas. Makaumadang-dang ka na itang agas. Ha? Kuyugan nakman kit na ijay plaza. Mapan kayo iti doktor? Ay, di kayo pala nakigidan itay kadananang. Kinuyog ni Flora ni Nanang iti klinik. Basta kuyugan nak, tasabali mo't ti papanak. Ha? Papanan nyo ngay. Sapay adda kumapapanak kita. Sige. Idagas kayo niti papanan nyo. Ta makikuyog kayo tun kada Flora kan Nanang nga gawin. Nanang, anyat ko tayo ditoy. Saan mo tatay klinik ti doktor yu daytoy?
Wen, tagpa-facial Kan ipatrim ko tikiday ko tapi muskul manen. Ni, kunak man nagpa-check up kayo. Ay saan? Check up di tanga. Ay makauma day ta check up. Allergic tilapayag ko day ta balikas. Ah, Isunto mo la matay da tao. Iso nga agpapintas tayo kiday. Bakit ako nanak ko? Umadanin ti apit ko. Iso nga agpapintasak. Agpaubinga. Agpapudaw kanaminan. Padasag pa'y mati agbalin anapintas sakbay amatayak. Ay na, maminsantay lang nga agbyag dito'y lupong. Iso nga enjoyin tayo, anak ko. nanang. Diyak kayat nga uyawin dakto dagiti mang tanaw iti bangkay ko numatayak. Nagalasmet da ito'y anatayin, nukunadan to nga Anya? Nalakaya ti mauyaw. Isungag papintasak iti husto. Tapno presentable ti rupak, inton mailungunak. No kasta, saan ang nagpa-check up ni Nanang? Bakit? Saan? Napan ko nagpapintasan. Agungot-mot no ibagak nga agpa-check up. Ure ni Tatang, idindagas ko iti kunana apapanan na. Jimot dyan ang indagasakin ko na. Anya? Anyad ko ang nakano dyan ngay. Kat agjim Kuna nang agsaksakit ti saka na. kasla saan mo ito ngagpilpilay di simra ka dyan. Simran tamad. Aya? Kitam ka dito'y muscle ko, susima. Di makil na na Nay, ayun. Pimandisal mo tundagita masal mo. No kasta, napan ka manan nagpadakkel iti masal. Wag, arigat no maliwayak da ita. Taag loy-loy ti kudil ko no jak minti na rin. Napanak mo't nagpa-facial. Kita umot to'y rupak anay. Nagkinay saan ka de. Uming impis mo tarupa maun. Katun ay aywan agayam. Dinumingo ti pa nagpa-facial ko. Kahit kumustan jay agsaksakit at salmaw. Ay, isolata nasakit lata. Kan pasaray maulawak. Ipankunsan at talaga. Ore siyak nga raw. Pasaray agulawak mutag. Ore ko man aggidan ta amatay tapno aggidan ta mut amay tabaw. Wan ko mga road. Kano agiddan ta amatay. Ti kayat ko, duwata nga agidda iti may salungon. Tay good for to ti alaan da alungon ta. Ada nga tayo good for to alungon bakat. Kat agparamid dan tuwa. Ipasadyata. Ay, no apay mo't nga may namatay ti taawan niya. Wan nga rod ngam saan abalin Tinapatag kat gwapo ka. Kan napintasak no matay ta. Nanang, ayan nyo. Nanang. Nay, manangami. Si ka magayam. Wan Flora. Ni, nakaturog magayam ni Nanang dito'y silid na. Wen, naiturog na ti pa nagbuybuya na iti cellphone itay. Ay, una yun. Nagpintas mo ni Nanang ang nakaturugan. Ay na, kasta ti kayat na. Uray mat maturog masapul ka nung ag-makeup. Taamangan numatay abigla, kunana. Anya, nagpuskul ta lipstick na. Naglabasit ta bibig na kan pingping na. Agraman kalubti mata na. Ren. Nakaritos pa'y Kan kita ang tabado na ni Ay na, kaslamot bado ti agninang tabadonan. Nagado asilap-silap na. Kan nakakwentas pa'y itinagdakkel. Nakarilupay Kan sing-sing. Kumpleto ta alahas na. Una yan, ultimo pan naturog da, i-make upan da. Kasta nga rod ti kaya na. Taamangan ka nuno saan na makariing. Kati kaya na napinta sa matay. Anyan, kat ni tatangay. Nakaturog mo lang dita sofa na Apay di mo nakita Nakakupyur mo lang. Ayun, jak napansin. Nakasikig mo ngamin, iso ajak nadlaw. Nakakurbata ang nakaturog kan nakapumada. Naka-foundation pa'y katarupa na
Nakabangbang lupay. Ay, una yan ngay. Agkabaw samot tindag iti dadakkel ta kabagis. Ay, diyan mo Wan siguro Mangrugrugi siguro, ti pa nagkabaw da. Nakapsutak. Bumangon kayo, tamangan kayo, nanang. Inyo nagkundito iti kaninyo. Hada ka magayam, ame. Una, taimbaga ni Flora, masakit kayo kinitatang. Ay, ipanminsan anak ko. Bumangon kayo, kitdit namangan kayo. Siyak ti mga sikaso kada kayo, tawan ti kabsat ko, na panagtrabaho. Ay, jak makapangaan. Natamnay ti panagraman ko. Alaam man kit di ta make up kit ko. Lukatam ta iruar mo ti lipstick kan make up ka. Ha? Make up anak. Nalipatak ti nag-make up idirabi eh. Alaan, kan lipstick anak. Tamaulaw ka bumangon. Ay na, mangan kay kit din, taag tumar kayo iti agasyo. Make up anak pay. Baybay am taagas-agas dita. Tulungan na. Maulawak. Ah, ni tatang, ay, mabit na ang tayo nakitaan, nanang. Diyak kaya't ti mapanid sa ospital. No matayak lang. Maklon ko palubos akong to'y bagik amatay. No talaga akadeng kon anak ko. Tamapan tayo iti ospital. Saan anatang kanti ulo yo, tatang? Manang, apa yun? Ay na, nasaya at tadakan ading ko. Maululaw da nanang kantatang. Iso ako na, ipantalaangan ida iti ospital ading ko. Agkakanat mo't kanti sakit da nanang kantatang. Wen nga rod, iso ang masapul ang maasikaso daan na imbag. Di tapay la itulok arumor da iti balay. Wan pagsagay saan tapay la idaatan eh. Agpada tamot abisi no daduma manang. Wen, alaak ni tatang iti balay. Tasikamot ti mga sikaso kin ni nanang. Pinagsagay saan mi nga rod iti kabsat ko dagiti dadakkel mi. No dagiti hilig da itad milatta. Ngamkit di saan mi ida na pinalubusan arimwar. Tapno mabantayan mi ida anaimbag. Kat naayat una ti Diyos takalpasan ti panagagasda nagimbag damitlaeng. Kat kanayon mi nga ipalagip kadakwada at isalon at dati umuna nga asikaswanda. Alakastan, tuygayin mo, Flora. Alaga gayam, di tanti nagpatingkaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose parity script kaniti drama to gayam yo Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. Niya po Diyos timang tarabay kan mang bendisyon iti tunggal maysa. Kat manan naragsa kabaro atawan tayo amin ngawan labas. Manang Biyana! Hello, gagayam. Kumusta kayo manan? Sapay kumata naragsak kan nakaradkad kayo lata. Babaan, tipan narabay ti Diyos, Ana Marswa. Welcome kayo manan, ngagbuya ka nagdengeg dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kadagiti may patangata nga drama ama ng biyanang kan biyag ti tao. Manipod man nga rod kanikab sa tita sa napudnanagan tintay drama. Kasto ti konana. Dear manang biyanang, siyak ti asawa nga ingrata, tan nakasingsing pa ti asawa kanya ngamtang-tang sitak latta. Tagtagibas sitak gaputawan income kamang na kanya. Kasta kanayon ti balbalikas ko tunggal at dasaan miya pagkinawatan. Tapno nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Nay, aglut-luto ka mo titikan kanan, tita bakal. Apagisaw, nabaya ka dyak nangan itikasta. Han nga para kanyam da tulot-luto ak. An-anwam nga ruday ta. Impakan mo itasaw. Kanandagi dya umay agsugal ito balay ah. Anya, hapeng agsugal kayo dito.
Asino tinangibagakan ka pa umayam na gitag susugal iti balay? Katsak! Apay iparit mo. Ha! Makalip-lipat kan sa matan Ruding. Apay balay mo aya datoy. Ha? Siyak tinainagan iti dato nga balay. Siyak takim balay. Makikabkab balay ka lang, auray agasawa ta. Isungahang ka man nga kundisita kanya, Ruding. Kung namatla no balay mo dato nga... Iso nga oray sa nga ribo nga tao ti awisak iti balay, awan bibiyang mo. Ta siyak takin tawid iti datoy. Haan nga si ka, naawatam? It's merienda time, mga cardmates! Ag merienda tayo pa, ha? Wow! Mayata! At libre ang merienda. Anya nga libre. Magsigatang iti kanan na, ha? Sa nga pulumat lang ti may sa nga slice ti kanan. Una yun, pabayadang pailaang matita. Kat talaga nga kasta, ha? Negosyo nga rod. Sige, ag merienda tayo pa. Tapno, anda pa mig sa tayong ag sok-sok. Sige nga, Rod. Mangantayo pa madamdaman ton ti bayad. Ay, kud, bagbagam, jasawam, maruding. Kumarit mat nga rod no kas niya abagbaga apong. Amuyo mat ti ugali na. Natangig ni tita. Oray ka sa nutikin na tangsit na bagbagam latapok. Nasaysaya at jaya dalata mangag na balakad. Ngamtay pulos nga awan. Nagsakit mo't nga rod ti panagsasaunan no ka apong. Tanotub nga ra kiti aramidin na. Tila maisidsidir na. Pudno mo't kit nga awan income kamang ko kinkuha na asan ni kwa. Tanya nga ikot isumat nga rod ti addaan. Oray pay. No talaga matlaan na patagkakan kwa na nga sawanan. Di nan isidir dagita bambanag. Noan niya ti kukwa na. Kukwa matan na tagasawa kayo nga rod. Un nga rod. Ang sabali at talaga ti ugali ti asawa kapong. Nasukir nga asawa. Ne, da kayo matgayama pong. Apay, anyat gagarayo. Adala ko maumay ko ibagakan ka, tita. Ay, amo konti umayo ibagamanan. Nakaprograman ito panunot ko dagitang ibagbagayo. Memoryado pa kit din ata pa ulit-ulit matlang ti ibagbagayo. Mabitlaan. Oray siya nga pulo la minutos. Adala ibagakan ka, balasang kao. Ay na, handak man nga pagkakabawa na pong. Agawit kayo kit dinteng kayo aginana. Hang kayo nga pumanag na, tabaka maitublak kayo. Ala, agawit kayo. Ada sumangpot nga bisitak no madamdama. Amok, no asino, dagiti bagbaga, masya nga ilaim. Dagiti pada mamannugal. Ay na, madi, ti kasta nga raramidam. Nadagsan iti biyag, ti kasta nga ramid mo. Agyaman ka kit dita nasingpot dya apo kok. Anang asawa kan ka. Ay na, mabalin ka di apong, Huston. Lap-lap dak ti bagit nga makasawi ti hangan na sayaat. Ngamne, pilitan dakmat. Agawid kayo kit din. Biyag ko datoy. Hangada kayo ti mang palpalamot kanyak. Iso nga handak nga bibiyangan. Nate, balasang kau. Amok nga ulilakan ademang. Iso asyak pala ang timang sande iti pagrebungan kumadang iti dadakkel mapimusayan. Nana Intang. Amok kamay siya kakadag iti mapan makisugsugal iti balay datita. Kwa. Pamagbaga ti may siya nga ina dayto, Iwan. Tulungam ki de jasawa mi di garden na. Awan mo't anak yung asi kaswam. Iso tulungam jasawa magtrabaho. Ha? Di ka masaksakitan natay. Ngam para matlang iti pagsaya atam daytoy. Ijamon ti panagsugsugal mo. Tulungam ki di jasawam ngagtrabaho. Nana Intang. Daytoy matla ti amok apagsapulan ngamin. Ti makisugal. Linyak sa ngamin dayta. Takanayo nak amanga baknok wa. Anya? Makatultulong akmat kin nilakay ko, babanday ta. Tamang abakak manok wa. Ay sus, ti sabala panggadan dita. Engka makilabada no iso.
Nana. Sana may parbeng day tang araramidem. Di mo tultuladen ya asawa jay apo kaok. Sana dumngag iti pamagbagaday jay. Amo ka nasingpet ka natay. Iso adeng genak kuma. Kim na ti pamagbagayo iti may sa kaeskwelaan ni tita iti card, apong. Ni ka din ati ti bagbaga marodeng. Wala pong. Manon nga daw ajak nakita na pa ni balay. Adon ti absent na. Mayat nga rod no kasta. Nasaya at unay tadim nga giti pamagbaga. No jak mabagbagan ja sawam. Nagiti kasugalan na ti bagbaga. Pinda kamin ida kasarita. Tabagbaga ak idamen. Uwan man apong. Naimbag ka na kayo, bakit kayo? Barang da kayo ti ipangagda. Wan, oray-guraan da kaun. Basta sakbay nga ipulang ko ti biyag kaw. Kaya't ko pa ti makatulaw iti padak katao. Naimbag nga oras mo, Gido, nga asawa ni Gida. Nay, da kayo mat na naintang. Masya nakijapo ko, Gido. Kanayon nga konsumisyon, gapoy tararamiden niya asawa na. Iso kayat ko atulungan. Itiritsuyaw, ti kayat yung ibagaan na. Di kayag palpalikawan. Sardengan yon, timapmapan ni Jay Balay Darudeng nga po ko. Sana sugalan ni Jay. Panunutan niyo kumamat nga dasawa ni tita ama disturbo yo. Ay, nanana, no agreklamaw di pumanawan. Saan naman ta balay da jay? Balay mo't ni tita. Ha? Adayin kamkamang dya po ko yaw ka ni tita. Awan Mike. Diyala siguro bado na ah. Nagsakit ba ti kasta pa nagsasaumon? Sika, Gido, nga asawa ni Gida. Agpapada kayo nito ugali kada tita. Inkay kadaginanan. Sana nasayat, nagbanaw itikas kada kayo abakita. Nakapsot kayaw. Di yun stressen ti bagiyaw, gapu ti sabali at taaw. Tilatan bagbagiyaw ti pakibiyangan yaw. Di kayo makibibiyangan iti padayo at taaw. Panangisakit tararamida, Gido. Alakid day, nagawid kayaw nana, tanay, adapay aramida. Man nakibiyang aruda dyan nga apong nila kay ko. No agsasaw ko na matlan perfect amat nga. Wan nga raw tita. Apay, ayat saan na dito barangay tayo? Advisor? Magbaga? Jak amoy ti dyan nga bakat. Pati ni natin nga kadwa tayo sinugsuganan. Man nakibiyang da dyan nga. Sinugsugan siguro di asawam, iso akas jay. May samat na dyan nga asawak. Sugsugsugan na siguro ni apong na. Tapno bagbagaan da tayo. Kanayon nak nga tubtub nga ran. Nagsasaw. Kaslamat ka no nga dayang kamkamang na nga. Aw-awan mat nga pulpulos. Wala. Si Direm no kasi nga atipaan na kay tikayat mo nga aramiday. Sikati baos, ta sikati aking balay di tayo. Sinaam kay din ano kasi nga apaan na ka. Bilbilang ak nga raw. Numapon no anak talaga nga kasta ti mapasamak. Sige, rugyan tayo manantan eh. Nalpasan ti pa nagmemerienda. Kakadua. Unay matikas to yun. Agkaiwaraman ang tirong-rong dito balkon. Unay kat nga minan dagi at tao. Dalos da tao. Ngamuwarada mat awara. Nay, anyat tanta na butubang di taruding baraw. Ay, kuha ninang. Nakita man bisita ni tita. Sakbay arum muarak diti balay. Nadalos ang mapanawak. Ngam no sumang putak. Agkaiwara ti kumporme. Makitkitak nga rod baraw. Inaldaw nga da bisita di asawam. Nagaariwawa da pay. Tano agsusugal da. Pasaray at daarak apag sasangwan da. Apay, di nakadenggan di asawam ayaro deng. Apaan nak no bagbaga ak ninang. Da kayo man kit diti mang bagbaga. Barang da kayo ti denggan na. Ay na, pinadas kun abinagbagaan ite. Ngam nadlaw ko asintiran na ti maibaga. Iso amanipod iden, jak pinakibibiyangan nun. Jar na mo ti umapan umabagbagaan.
Wan nga ron ninang. No ati paag, tila maisinsinir na kanyak. Wan nga road, mangmangag kuno daddo madagiti bagbaganaken ka. Tagibasitin na ka launa yun. Wan nga ron. Ang naruama kon. Kan may sa agpaisumat ngamin nga awan income ka mangkukin ko ana ninang. Uray pa, ay barok. Saan arumbang nga isidir na dagitaken ka? Nakias-asawa pa'y langarudken ka, no kas tagayam ti bagbagana. Ay, awan karbangak agreklamo diti balay ninang. No agsasao ni tita, kasla kaaruba nakalaeng. Kasla saan mo't nga asawa ti pangibilbilangan naken ka. Baybayan yun ninang. Dalo saklatan anag iti iwarada nga agbabarkada. Right? Ada tataulan ti asyaw, tita. Ha? Ay sus, adda pulis. Ay, ilang mangyo na kita kakadwa. Tulungan da kakadwa. Darasan niyo. Pag na kayo ni Jerry daw diya kusina niya. Rumar kayo ni Jayan. Darasan niyo. Opo. Ay, mabit lang, sir. Anya day jay, sir? Aday mawag ka na kami. Ada ka nagsusugal nito'y. Ha? Uy, awan mat, sir. Apay, sino tinang ibaga kanya yo? Sana naman sa pula mamuan nyo. O sino di kadwam di tabalayo? No kayat yo, umaya kayo ay tionag, sir. Umayo kitaan. Sumrak kayo. Apay, sino tinagpulong ije pulis tatay? Si ka, Rodiang? Nay, nagpulong nga. Anyat amok di tangay. Ay, hangka nga agar-aramid, Rodiang. Tanumamuak nga si ka tinagpulong, patakyasan ka na ito'y balay. Awan amok di ta kunakmait. Apay ko mga gipulong ak. Ipulong kakit din nga asawak. Sigurado ka? Uy, promise. Sino nga tangay tinagpulong? Uno ni apong mo? Uno ni ninang ta? Uno ni uncle ko nga ta? Uno ni antek? Uno ni Ay insan? na, saan na tilat atapom, tanarigat tag kamalay. Uy, Ang mga numadaksan ka, tita. Tikit di nasaya at nga ramidem. Di kan agayab iti kadwam dito balay. Ta mga numatiliwan da kayo no sumaruno. Delikado kayon. imbag lang ang talis to dagje kakadwak nga agtaray nga naglamang. Ay na, nag-adayon sa matunayan dato nga bantay. Ito'y tayon kakadwa. Uy, dito tayo nga kadwa. Irwar tayo ti balon tayo at tulda. Kas ka nasakaw tayo, ap tayo. Sige nga Rod, tairwar ko matanjay, merienda nga, imbalkot ko nga, kanan tayo. Daita ka, iti kay kayat kukin ka, tita. No, may papanitimakan, alerto ka kanayaon. Ayun na. Apa, itulok ko nga Rod nga, agbisin kayo nga kakadwa. Han mata. Sige, agmerienda tayo pa'y. Tanabanog tayo nga nagna. Ngamne. Bayadan niya, ate kanan niya. Nagbalbaliw siya, matan niya asawam mapok. Di dan siya magkanwag sugsugal dito'y balay yawn. Anya saan? Imalis dalay ti pwestuda, abong. Nay, sa dino ngayon. Diyan ka mo. Nga medyo sa kano ka bambantayan. Diyan ka mo, ano, sa dino abanda. Ha? Ay na, talaga natangkan ti ulo da. Sa pagpapada da iti ugali, dagi siya nga kukuyaw. Kasano, kat isudamat akanayon ti agkukuyog. Di pa'y agaw-awi din ni tita no dagduma, apong. Ay, papapanan na ngay. Pagturturugan na. Diyan ka mo, ano, matmaturog, ano anya. Tanong sumangpot iti balay, soyaab. Intun ko, maturogan iti agmalmalam. Ay, kastaya. Mapuy-puyatan siguro gapoy ti bisyo na. Wan nga ta, apong. Kastamlat ta akanayo nan gidaw. Lumaklakay ka nga awan pagbaliwan na. Tala ka man kita. Nasakit ti ulaw. Apay anasakay. Naabak ka manan. Basol ko manan no naabak ka iti sugal. Basta maabak ka, siyak ti pagidas alam iti pungtot mo. Aguli magkakunak-lag. Malawanan ka kita. Padasuma, tay darum ka gidaw. Apay ti kunam, di ka kabailan ngay daram. Postal kulak!
Di ka ka di makawawat. Ha? Di mo na yun ang tisakit yung ulo. Magmamalasak lang arunan ng kasta pala ti magbangam. Ay, ala, tarumuarak nga rudan. Sa anak komportable diti balay no adagong ungat nga awan gap-gapuna. Nangan kan tatagido. Saan pa nga raw, tita? Si Kangay. Anak mat nga mabisin no kastoy nga mga babakak. Sa balimot kanyak. Yak marik na tibisin ko no mababakak. Tadyay isusubot ko ti pampanunutak. Ay, agkabalik taranta agaron, tatagido. Agpabigay ka mamat, tita. Si kamot la kanayon ng ti mga babak. Awan mabalin, agsuswerte aktad ta, kadda kayo matag mamalas. Anay ko, Ruding. Ruding, agri ang kaman. Apay, bakit? Nagsakit nga perperme datuitian ko. Maululaw ako ni ti sakit na. Ha? Anay ko nga perme. Ni, apayin ngay. Anyat kinan mo aya. Awan matikin-kinan ko tatay. Anya nga taday ngay. Maululaw ako nga perme nga talaga. Sige, itaray ka langan ni hospital. Nabayag ka din, amarikrik nam ti sakit ti tiyan mo? Uwan. Ti amo kakat gagangay laang sakit ti tiyan datoy. Sungahang ko nga inkan kano. Anyat ko nada aya. Ada problema iti internal organs mo, bakit? Agkakanat ti sakit mo. Anya? Na-trigger siguro, hindi ka na yun ti panagbisin kan panagpuyat mo. Kasano ngay? Ag-agasak? Maopera ako, ano anya? Maagasan ka di pa, Roding. Ikararagta ang maagasan ka, bakit? Lukasta, na ospital mo ni gido nga asawa, marigida. Wen maray, mapanak ita iti ayan na. Kimaro ti sigod asakit na iti dalam. Kantay high blood na. Anya, ay nabisyo mo nga min di asawam. Inabuso na ti sakit na. Wen nga rod Manginom lang nga rodan. Sa agpuyat pa'y kan agbisen. Papanan na nga no di kumaro ti sakit na. Ay sus, nagpadaan dan akin ni tita. Na ospital ka numag, karuruar na la iti kalman. Kahit kumusta nga tangay. Ado ka no ti agas na, kan maoperan sapay. Ala, una yan. Nagpadaan dalaki di meten ana ospital iti asawa. Wen tagpada mo ngamin anatangken ti ulo na. Roding, ayan mo lakay. Umayag. Apay ka ni. Ada iparamid mo? Makain inumak nga perme. Tulungan nakman nga bumangon. O sige, mabit lang, bakit? Ala, kumpot ka ititanggad ko. Ay, Anto tinakabatil at danom mo, bakit? Uminom kan Anyat pagsangitam ngay. nagsingpot ka ngamin. Naasikaso ka kanyak nga oray. Tinagtagibasit ka edi, Roding. Ala, di ka nagsangit. Asino kumatagtinulong no saan adatang agasawa. Makon konsensya ngamin. Tunggal malagip ko te. Panagsasaok kanyam edi. Sorry, Roding. Lakay. Ala, lipatam daytan. Saan ka aginura, taay ayatin ka unay. Inayat kalata, nga ure kas ti tratom kanyak. Sorry nga talaga Kat sapay ko matahang kanto nga mga asikaso kanyak. Sapay, ado pa'y ti agasak. Pangalaan ta nga iti kwarta, Roding. Saan mo na problemaen dayta? Tiket di pa nagimbag mo ti panunutom. Bawal ti ma-stress ka. Adda ka asi ti apo. Patsek adi na tabaybayan.
mairemedyo ti amin. Isa di ka madanagan, bakay. Kasta una pa nagbabawik gapoy timpak pakitak iti asawak iti kalabas. Kat ti pagyamanan kan pakaragsakak, uray pinakpakitak iti sana nasaya at ti asawak, si dadaan latta mga sikaso kanya. Nadungulat ta kanyak, isama ko na kasyak ti maysa akagasatan ang nakatumpong iti kaskan kwa na nga asawa. Tauray sa anabaknang, naasikaso kan nasingpat kanyak. Ingkarik nga ro di tibagik nga paman nga gimbagak, sulnitak tinagkurangak kan kuana, ket agsingsingpot akon, ket kaasi ti Diyos, nagimbagak met ket tinungpal ko dagiti karik. Alakastan, tugayem mo, tita. Ala gagayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang! Biyanan! Enyornos, pare ti script kan pare ti drama ti gayam yo Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.